cabinet long ke ilitum lada MLA tum thuke lama jas ninge depi adam bangke lage claim dam yong cholo lang itu mane ke dam lo mane dakpen council poisa pa idam lo alang li tum claim play ong joni sinu APSL sia song pa kala paso asai bang dek konan ko tu minar ku ciu la an aja kong do claim hai bulo teni tum ke pena di tam yalang tu Jadi, ane isia song le kayak farman ci song te hala so party bang jo sadun bo hala isia party le ci song te isia party jo sadun tapi hem prek farman la pen hem prek jong si hem prek farman jong si ci song lo te haya party ka tinggung kan nang ku ti lam ti kacing rumia pan bulo te dili pudamia lam bang ka ti la lo itum cingrum pet pen claim nang bu bang bulo te ahok pet ke klani bulo te ke sinon kacari boman jatno la masih jongan kau dulu. Ini litum na cingrum dunde buk kege. APSL sim tadi tum lang tum lo se ahok pet klem tum cingrum dunde. Buat hisu tamen ini litum kai ta puya lo itum ada 60 area lo la ke constitution lo ke tok dara alam lo ili tum apal la dak la voter list kang khananya jak kong do kok ben se tame alang litum phan the dak lo ke la ke ni tum ka lo ke klem ponang ko i buat ini tum ta alang li tum claim play ong joni sinu tum APSL sia song patala paso asai bang deng konang ko tum kache song dun asai la si kache song dun asai ko pi posinu tum APSL sia movement party pak lang nang ko bang ke party akam la movement akam pen pu chot la kaprek pen pu chot kala da kunun de election bang high break nang hi ini tum chat penon sarkai tan ninje ver lo election high break ve pulo te li tum jong hela dak pen tum presa ki pidun pusuta hala dak pen ke bang nang de election high lo prote la sorting si akam bang dami la si itum cingrum pet di prote nang tum phang hala ke claim ni akam bang claim nang kok ke claim ni akam la pulo 60 area long ke litum la ke litum han ana bang ke voter list pena men khan etang po pula pena kula dak alang litum han election bang nang pan hai dun de dak nang po la si nang papat thuru long de dak nang po he la si la sorting prote ni tum ma sa dum ta kai ta pu lo alang litum yong si la pusona sa yong si ke claim hai la pen non il tuman hem prek nang pipe da ji pu pen alang tum minar pu ciu et la an aja kong do claim hai bulo teni tum ke pena di tam yalang tum ben dura la pen kaprek alang tum long acerap duna tum ke hem prek men pen ke dam ke hisap sia velo tuning hat alang tum dam lo ke Jun 18 malom ne pine 18 yong 21 yong tuning ta dam elo lang itu hala so ke dam hut pusram yalang itu ku pilo la da ke claim nam tu je hala da ke nayak phansi sop ta thek phong lo social media long anta nayak phansi la hemprek ke hang lo pidam rong ke la ke nayak ke la ke hala da parliament lo da ludun long le dei nayak ke la sala sona muni hasi tum pidam rong plo la ke koson si tum hemprek long la ta se hemprek ke hang ke ili tum molu ka cingrum nan kok election ti tunan kok dia pasti lo da ke bile da long si ke ninje da nang ko cabinet long pen parliament long kame tum ninje dun de dik thu ke lai tum la hang jo ta ke bang hala da ke council hala da parliament sor ke anu ta che den de la ke na tin la si nili ke alang litum phan ke claim dam hai no da ku ni jongam tung te ke deng ke mesen lo alang litum ke dam hai bang ke mesen lo nili hai no pu pudun de buat fit setame ahok pet alam ke lan cholo alang litum pen ke hang dam ke hala da ke hang dam jo ke la ke kam se chok la ke long dam mon ti la ke tipi dam nei si minister hala da minister pa dak la parliament president han tipi dam nei ke litum la MP do lo ke forensing be som si claim do nang po forensing be yong sia mena sa je claim the pro tum lar thot tu la ja kong do le kupi polo tum la so ja kong pa la se la ke nili mot hadam bang ke la ke claim dam yong cholo lang itu mane ke dam lo mane dak pen council poisa pa i dam lo la da bang ke ra da phan bang ke la no la venture school long son ko mang ke sai nong kim ke la no ta na li kumala to la hai la pi dam long ke la son ba ala tum ta akam chikleng ilong la so tangka poisa ke bin ne da long ke nang li tum ma thadum ke bin ne da long ke ili tum la da MLA tum thu ke lama jas ninge depi non bilhirong sekia long di masa arat la pen ta di long arat tu pen preka farman bilhirong sekian kapal le dam pen nang litun
asong ben kopi akhir dulu lah ben kopi lam di tempat lang dunia lang itu mah sini gimana Ketensi nilai tu la nang tu la media mode perang kia bitung tumpanan tu la sona sai misena sai kedeng pon hega pot ini ketensi ai kaca songa kardom pajul kardom ini nilai tu la bangso alang litum julhi ke dam along bang litum ta son ke to mesen lo lang litum te dam bon sita me litum tham tha so organization penjong si ta ta kong do pulote litum ladak karbiang long pen pusita me ba along aprek pen pusita me litum political power ke litum padur politics parti khidat ko athe hemprek ke hang along bang ke litum thegdamong article 2 3 4 al ateng lote litum langdame hemprek tipige lake nanne hangnam jo pen ke long hormu sikali hemprek ke hang lo lote haladak litum cabinet state cabinet along litum papas duni la pen la puson dak se akola dak parliament long tame litum presiden apansi litum la sopin pura loke pali duni lasi litum step by step litum hegdun ingwaidam loke Council along ki padoye phan ke litum litum tek from why do no MEC election bilo la pusan sa da council pen state level ana pali duni phan ke litum CM BC CM semester ki pola dak MLA tum phan la si MLA tum hala dak pen si aku parliament long apa duni phan dai litum MP jotor jungo la si litum hala tum son si hala dak lamung je donang ko jong si litum MP yong si hala dak bini theng tu theng long ason long si ingi dun lun anu thang arjulong le pin ason to dun lun pen laming ji dun pin ko la ni tum gela ke hempre ke long pan ke ji jong hele dam si tame la ke hempre ke long elu la pen ako e son dulang hempre le li tum long det pusitame ili tum la dak ku kisia pang tang nang kapang tang ni ke la dak tum $60 ja kong kapang tang ni $60 ja kong kapang tangi ko son lo protel tum la kece ke biamen itu kang hana bangtai tum lang dami kece ke biamen kang hangi butalis pen han et unlo prote ile tum hemprek le long pusit ame tum reng dok reng ni pen ang ton dat itum dolong